Próximo viernes 18, Producciones Fantasma te lo trae para ti Chucho Ponce, los Narios de Chinantla, Puebla. Como dice, échale mi Chucho Ponce. Tenemos fiesta llena, señores. Esto sí es sabor, Como dice, los Narios de Chinantla, próximo viernes 18 de marzo. Pura gente bailadora, señores. Como dice, últimos vapores. ¡Qué sabroso! Bien. Eso menos, sonido de Destructor Colombia. Hasta ahí, señores, la neta, me da un chico de gusto que ya tenemos pista llena apenas a esta hora. Y pues bueno, les recuerdo, próximo 18 de marzo, viernes 18 de marzo, totalmente en vivo este grupo que acaban de escuchar. Los boletos ya los tenemos de preventa, solamente 20 varitos. Así que pues bueno, señores, seguimos hoy adelante con todos ustedes.